Poderes del Bosque. Había un futuro. Era una niña pequeña y su hermano. Vivían en una casa de campo en los bosques de un país del norte se llamaba Cognito. La niña se llamaba Letty y su hermano se llamaba Majest. Letty tenía pelo rojo y ojos azules y su hermano tenía pelo castaño y ojos verdes. Ellos vivían solos porque su madre y padre habían muerto en el pasado. Ellos comían lo que podían encontrar. Era difícil sobrevivir y hacía mucho frío. Era posible que muchas personas murieran después de una vida real. Letty y Majest tenían una hermana mayor, pero ella no estaba ahí ahora. Ella salió porque estaba muy envidiosa de Majest y Letty. Ella estaba envidiosa porque una noche, en los sueños de Letty, un dios mágico la visitó. Letty viajó a un reino mágico con el dios. El dios se llamaba Komi. Komi dijo, Letty, tú y tu familia son especialmente. Es necesario que ustedes salven el mundo con poderes mágicos, y es bueno que tú encontres tu familia ahora, y tu familia viaje aquí. Pero cuando Letty pensó de familia, pensó de su hermano, y no su hermana. Letty encontró Majest, y ellos recibieron poderes elementales de Komi, quien dijo, es posible que ustedes salven todo del malvado. Cuando su hermana descubrió sobre los poderes, ella estaba muy enojada. Ella salió para siempre. Sin una hermana antipática, Letty y Majest vivían felizmente. Majest tenía poderes de la tierra y Letty tenía poderes de la agua. Ellos practicaron sus poderes y tenían aventuras en el bosque. No podían descubrir al malvado en el mundo o que necesitaron salvar. Pero un día, todo de la felicidad salió. Una noche, Letty y Majest volvieron del bosque y aventuras y encontraron un papel que dijo, nosotros sabemos que ustedes son una persona hubo descubierto los poderes. Desde que Majest y Letty tenían mucho miedo, ellos tomaron comida y jaquetas y agua y salieron de su casa para siempre como su hermana. Ellos viajaron por el bosque días y días. Era necesario que encontraran una casa nueva. Un día, un oso pardo atacó. Era mucha nieve y de repente, Majest no pudo encontrar a su hermana. Letty, Letty, él gritó, ¿dónde eres tú? Tenía mucho miedo porque era posible que no encontrara a Letty para siempre. Pero Letty estaba muy afortunada porque un niño nuevo apareció y la salvó del peligro, el nieve y el oso pardo. Me salvó, Letty dijo. El niño se llamaba Raizu y ustedes volvieron al hermano de Letty. Majest estaba muy feliz. Raizu no tenía padres también y viajó con Letty y Majest en su aventura. Tenían 3 personas en vez de 2 y era más fácil para vivir y encontrar comida en los bosques del invierno. Ellos caminaron por los árboles felizmente y rápidamente. Después de muchas semanas, 3 niños cansados encontraron una bahía maravillosa. La bahía era muy, muy grande y azul, y Letty le gustaba mucho. Ellos decidieron cruzar la agua para descubrir una isla. Es posible que podamos encontrar una casa nueva, dijo Majest. Ellos navegaron a través de la bahía con un barco pequeño hecho de árboles y los poderes de Majest. Era fácil para cruzarla, pero era importante que ellos tuvieran cuidado porque muchos osos polares vivían en la agua fría. Siempre ellos podían encontrar peligro. Eventualmente, el barco estaba en la orilla de una isla pequeña. Letty, Majest y Raizu le gustaban la isla, pero tienen miedo porque no sabían nada sobre esta tierra. Ellos vieron casas en la distancia y las investigaron. Ellos encontraron una vía pequeña en la isla. Habían casas fantásticas con ventajas y muchos colores y personas quienes estaban viviendo en paz. Las personas no eran peligrosas
y a los niños dieron comida, una casa y una vida nueva y real, por primera vez. Una chica de la isla se llamaba Sedona. Sedona dijo, vivimos en esta isla porque es necesario que personas no puedan encontrarnos. Hay una organización que tiene mucho poder malo. El presidente de esa organización se llama Lunesta y ella quiere que todas personas diferentes se mueran. Lady y Majesty estaban sorprendidos porque Lunesta era su hermana. Pero Sedona dijeron que Lunesta, la organización, nadie podía encontrar una persona en la isla. La familia y Rezu podían vivir en paz y estaban seguros para siempre, con poderes y vidas normales también. La villa decidió a tener una fiesta para sus personas nuevas. La fiesta tenía luces en colores espectaculares y la nieve era muy bonita y brillante. Cada persona en la villa vivió en felicidad para siempre, y la organización envidiosa desapareció en los árboles del norte.